ha re tswela pele mmohi ha o bona le ka Seboka se lebeletsweng ka mahlamafubedu sa ANC Free State se tla tswela pele sena ke o latela merusu e ileng ya qhoma ya barumuwa ba sa kgotsofallang moifo o rometsweng wa naha ho tla tsamaisa Seboka ho utlwa tsa morao re fetela ho moqolotsi wa rona wa ditaba ya ntseng a beile ditaba diihlo e le Makgala Masiteng. Makgala re a homela ditabeng tsa Sesotho. Makgala re ka kwano ka mona ka mo ho ntseng ho tswela pele ho etswang boingodiso ba barumuwa ba ANC mona profensing ya Free State. O tla hopola hore pejana ho ile haeba le ditshitiso mo re boneng bona boingodiso bona bo ile ba kgefutswa ele ha boetapele ba ANC profensing moho le barumuwa tswa boemong ba naha ba neng ba leka ho buisana le ditho tseo ho neng o hlaloswa hore ha di a kgotsofala fela le ka morao ho mo re ile bona ka mora hore boetapele bo hlalose hore tsohle di se di rarolotswe ra bona hona le ditho tse ding tse di sa kgotsofala di le mane haufinyana le Imvelo Safari Lodge mona ke mo ho lebeletsweng hore Seboka se tlo tshwarela teng ke mo re boneng sepolesa se qwaketsana mo le ditho tsena tsa ANC tseo di ne di kenyeletsa ka hare barumuwa ba tswang lebatoweng la Mangaung Fezile Dabi mmoho le Thabo Mfutsanyane e le baneng ba hlalosa hore ha ba thabela hore ha ba hlahelle lenaneng la barumuwa ba tlameleng hore ba hlahelle Sebokeng sena sa ANC profensing ya Free State. Jwale bana ba hlalosa jwale hore ha ba kgotsofala ho hang fela ho utlwisisa hore hona le batho ba bararo ba tshwerweng ka nako eo ya morusu mme re tla utlwa tsa morao ka bona fela ho bonahala eka Seboka se tla tswela pele ka ha ke hlalositse hore re mona le balella dipapadi Dr. Petrus Rantla Imolomela mona mo barumuwa ba kgutletseng mona ho tlo ingodisa mme tebello ke hore modulasetulo wa naha wa ANC Gwede Mantashe ke yana ya tla bula Seboka sena fela ke hona re tla tseba ha morao nyana hore ebe seo se tla etsala ka nako mang. Makgala a re lebohe ka tlhahiso leseding eo ke Makgala Masiteng e le moqolotsi wa rona wa ditaba ya ntseng a beile maemo leihlo Sebokeng sa ANC Free State.